1973 sonrası başlayan özlem, 7 Haziran 1987'de sona ermişti. Tribünler, 14 senelik bu çile, bitsin artık bu sene, sen şampiyon olacaksın, seni sevmeyen ölsün dedi, Galatasaray şampiyon oldu. Mayıs 1973'te Galatasaray, Brian Birch yönetiminde arka arkaya 3. şampiyonluk kupasını kazanmış, lig tarihinde bir ilke imza atmıştı. O günlerde futbolcular, Galatasaray'ın ligin tartışmasız en iyi takımı olduğunu, taraftarlar da dönemin meşhur şarkısı Senden Başka'yla takıma olan aşklarını ilan ediyordu. Galatasaray'ın şampiyonluğa 13 sezon, başka bir deyişle 14 yıl ara vereceği kimsenin aklından bile geçmiyordu. Galatasaray, Türkiye Kupası'nı kazanıyor, Cumhurbaşkanlığı Kupası kaldırıyor ama bir türlü lig şampiyonluğu gelmiyordu. 1984 yılındaki Jupp Derwall hamlesi meyvelerini ilk sezondan vermeye başlamıştı. İlk yıl Türkiye Kupası, ikinci sezonda namağlup ikincilik ve 1986-87 sezonu. Hiç de kolay olmadı. Taraftarın Jupp Derwall'e aşırı tepki gösterdiği dönemler bile oldu. Ancak ligin bitimine 2 hafta kala Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki rakibi Beşiktaş, Ali Sami Yen'de Denizlispor'la 1-1 berabere kalınca Antalyaspor'u deplasmanda yenen Galatasaray liderliğe yükseldi. 7 Haziran 1987 günü Galatasaray'ın şampiyonluk hasretini dindirmek için son fırsattı. 35 bin seyircinin tezahüratları eşliğinde önce Cevat Prekazi frikik, ardından Muhammed Altıntaş topuk golüyle şampiyonluk bestesini taçlandırdı. Galatasaray, 7 Haziran 1987 günü Eskişehir'i 2-1 yenerek 14 yıl aradan sonra şampiyonlukla kucaklaştı. Şampiyonluk özlemi bitti. Şimdi 12 yıl lig şampiyonluğu alamamanın acısı tabii ki her zaman benim yüreğimdedir. Ancak bugün sevgili kardeşlerim bu acıyı tamamıyla silecekler sanıyorum. Tezahürat öyle yer etmişti ki, dönemin başkanı Ali Tanrıyar, şampiyonluk kutlamasında "Ben Galatasaray'ı seviyorum, ne mutlu Galatasaraylıyım" diyene ve "Galatasaray'ı sevmeyen ölsün arkadaşlar" diyerek sezon finalini yapmıştı. Peki Türk futboluna damga vuran ve Galatasaray'ın üzerindeki o ölü toprağını silkeleyip atan bu kahramanlar o günlerde kaç yaşındaydı? Aradan geçen onca yıla rağmen o efsanevi isimler fiziksel olarak nasıl bir değişim geçirdi? Bir zamanlar yeşil sahalarda fırtına gibi esen bu yıldızlar, şimdilerde hayatlarına nerede ve ne yaparak devam ediyorlar? Nostalji rüzgarları estireceğimiz bu videomuzda Galatasaray'ın makus talihini yenen o efsane kadronun dünden bugüne inanılmaz değişimini hep birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız efsanelerle hasret gidereceğimiz bu unutulmaz zaman yolculuğuna başlayalım. Hayrettin Demirbaş. O sezon 24 yaşında olan Hayrettin bugün 63 yaşında. Toplam 9 sezon forma giydiği Galatasaray'da 201 maça çıkıp 5 lig şampiyonluğu yaşadı. Futbolu 2001 yılında Ağrıspor'da bıraktıktan sonra kaleci antrenörlüğü ve teknik direktörlük yaptı. Şu an emekliliğin tadını çıkarıyor. Zoran Simovic. O sezon 32 yaşında olan efsane kaleci bugün 71 yaşında. 6 sezonluk Galatasaray kariyerinde 211 maça çıkıp 2 şampiyonluk yaşadı. 1990 yılında Galatasaray'da eldivenlerini astıktan sonra memleketinde emlak ve inşaat işleriyle uğraşıyor. Erhan Önal. O sezon 29 yaşında olan usta libero, 2021 yılında 63 yaşında aramızdan ayrıldı. Galatasaray'da geçirdiği 7 sezonda 217 maça çıkıp 2 şampiyonluk yaşadı. 1992'de Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra menajerlik ve spor yorumculuğu yaptı. Cüneyt Tanman. O sezon 31 yaşında olan büyük kaptan bugün 70 yaşında. 17 yıllık Galatasaray kariyeri boyunca 315 maça çıkıp 36 gol atarak 2 şampiyonluk yaşadı. 1991'de Galatasaray'da kramponlarını astıktan sonra spor yazarlığı ve yöneticilik yaptı. Yusuf Altıntaş. O sezon 25 yaşında olan Rambo lakaplı Yusuf bugün 64 yaşında. 10 sezonluk Galatasaray kariyerinde 255 maça çıkıp
23 gol atarak 4 lig şampiyonluğu yaşadı. 1995'te Kocaelispor'da futbolu bıraktıktan sonra çeşitli kulüplerde yardımcı antrenörlük görevleri üstlendi. Raşit Çetiner. O sezon 27 yaşında olan Raşit bugün 66 yaşında. 7 sezonluk Galatasaray kariyerinde 120 maça çıkıp 19 gol atarak 2 şampiyonluk yaşadı. Geçirdiği ağır sakatlık sonrası 1988'de Galatasaray'da futbolu erken bıraktıktan sonra Türk futbolunda birçok takımda teknik direktörlük yaptı. Semih Yuvakuran. O sezon 23 yaşında olan Semih bugün 62 yaşında. Galatasaray'da geçirdiği 6 sezon boyunca 185 maça çıkıp 5 gole imza atarak 2 şampiyonluk yaşadı. 1996 yılında Fenerbahçe'de futbolu bıraktıktan sonra spor yorumculuğu ve teknik adamlık yaptı. Ahmet Ceyhan. O sezon 36 yaşında olan Ahmet bugün 75 yaşında. 5 sezonluk Galatasaray kariyeri boyunca 92 maça çıkıp 1 şampiyonluk yaşadı. 1987 yılında kupa coşkusuyla birlikte Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra uzun yıllar antrenörlük ve teknik direktörlük yaptı. Nasser Sadeghi. O sezon 23 yaşında olan İranlı sol bek bugün 62 yaşında. 1 sezonluk Galatasaray kariyeri boyunca 1 maça çıkıp 1 şampiyonluk yaşadı. 1998 yılında ülkesi İran'da Bahman takımında futbolu bıraktıktan sonra ticaret hayatına atıldı. İsmail Demiriz. O sezon 25 yaşında olan sağ bek bugün 64 yaşında. 10 sene giydiği Galatasaray formasıyla 286 maça çıkıp 8 gol atarak 4 lig şampiyonluğu yaşadı. 1993'te Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra uzun yıllar çeşitli takımlarda antrenörlük yaptı. Şu an emekliliğin tadını çıkarıyor. Suat Kaya. O sezon 19 yaşında olan Suat bugün 58 yaşında. 12 sezonluk efsanevi Galatasaray kariyerinde 348 maça çıkıp 40 gole imza atarak 2 şampiyonluk yaşadı. 2003 yılında Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra kariyerini teknik direktör olarak sürdürüyor. Uğur Tütüneker. O sezon 23 yaşında olan Uğur bugün 62 yaşında. Galatasaray'da 10 sezonda 276 maça çıkıp 54 gol atarak 4 şampiyonluk yaşadı. 1996'da Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra birçok kulüpte teknik direktör olarak görev aldı. Savaş Koç. O sezon 24 yaşında olan Savaş bugün 63 yaşında. 3 sezonluk Galatasaray kariyerinde 179 maça çıkıp 10 gol atarak 2 lig şampiyonluğu yaşadı. 1992 yılında Gaziantepspor'da futbolu bıraktıktan sonra Almanya'ya yerleşerek futboldan uzak bir hayat kurdu. Muhammed Altıntaş. O sezon 23 yaşında olan Muhammed bugün 62 yaşında. 9 sezonda 199 maça çıkıp 9 gol atarak 3 şampiyonluk yaşadı. 1993'te geçirdiği trafik kazası nedeniyle futbolu erken bırakmak zorunda kaldıktan sonra kulübün idari kadrolarında çalıştı. Şu an emekliliğin tadını çıkarıyor. Arif Kocabıyık. O sezon 28 yaşında olan Çingene lakaplı Arif bugün 67 yaşında. 4 sezonluk Galatasaray kariyerinde 116 maça çıkıp 2 şampiyonluk yaşadı. 1994 yılında Elazığspor'da futbolu bıraktıktan sonra spor yorumculuğu ve antrenörlük yaptı. İlyas Tüfekçi. O sezon 27 yaşında olan İlyas bugün 66 yaşında. 4 sezonda 103 maça çıkıp 21 gol atarak 2 şampiyonluk yaşadı. 1991'de Zeytinburnuspor'da futbolu bıraktıktan sonra yıllarca teknik direktörlük yaptı. Günümüzde ise mücadele ettiği ALS hastalığıyla biliniyor. Kendisine acil şifalar diliyoruz. Tuncay Soyak. O sezon 28 yaşında olan Tuncay bugün 67 yaşında. Galatasaray'da geçirdiği bir sezonda 6 maça çıkıp 1 şampiyonluk yaşadı. 1993 yılında Zeytinburnuspor'da futbolu bıraktıktan sonra rotasını teknik direktörlük kariyerine çevirdi. Cevat Prekazi, bir Galatasaray efsanesi. Raket gibi kullandığı sol ayağıyla Monaco'ya attığı gol hala gözümüzün önünde. O sezon 29 yaşında olan efsane, bugün 68 yaşında. Galatasaray kariyerinde 6 sezon boyunca 225 maça çıkıp 43 civarı gol, 66 asist yaparak 2 şampiyonluk yaşadı.
1993'te Trudbenik formasıyla futbolu bıraktıktan sonra memleketinde ticarete atıldı ve sakin bir yaşam seçti. Öner Kılıç. O sezon 33 yaşında olan Öner, bugün 72 yaşında. 6 sezonluk Galatasaray kariyeri boyunca 68 maça çıkıp 11 gol atarak bir şampiyonluk yaşadı. 1987 yılında Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra memleketinde ticarete atıldı ve sakin bir yaşam seçti. Mirsad Kovačević. O sezon 30 yaşında olan Mirsad, bugün 69 yaşında. 3 sezonluk Galatasaray kariyerinde 105 maça çıkıp 32 gol atarak 2 şampiyonluk yaşadı. 1990 yılında Göztepe'de futbolu bıraktıktan sonra menajerlik ve spor danışmanlığı yaptı. Erkan Ültanır. O sezon 21 yaşında olan genç santrfor bugün 60 yaşında. 2 yıllık Galatasaray kariyerinde 22 maça çıkıp 2 gol atarak bir şampiyonluk madalyası aldı. 1990'ların ortasında futbolu bıraktıktan sonra emekliliğin tadını çıkarıyor. Jupp Derwall. O sezon 60 yaşında olan efsane Alman teknik direktör sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de bir devrimi başlattı. İyi bir teknik direktörden önce iyi bir insandı. Türk insanını benimsedi, federasyonun özerk olması gerektiğini ilk o söyledi. Futbolcular için bir baba modeliydi. Onlarla ilgilenmekle kalmadı, Mustafa Denizli'yi yetiştirdi. 2007 senesinde aramızdan ayrıldı. Galatasaray camiası seni çok sevdi. Sizi hiçbir zaman unutmayacağız Herr Derwall. Ali Tanrıyer. 1983-1984 yıllarında İçişleri Bakanlığı da yapmış olan Doktor Ali Tanrıyer, 1986-1990 yılları arasında çok sevdiği Galatasaray'da başkanlık yaptı ve 2 lig şampiyonluğu yaşadı. 2017 yılında 103 yaşında rahmetli olan unutulmaz başkana Allah'tan rahmet diliyoruz. Galatasaray'ın 14 yıllık kupa hasretini dindiren, adlarını kulüp tarihine altın harflerle yazdıran o unutulmaz kadronun dünden bugüne yolculuğuna hep birlikte şahitlik ettik. Zamanın ne kadar acımasız olduğunu ve yılların o efsanevi yüzlerde bıraktığı izleri görmek, eminim birçoğumuzu o eski, güzel ve saf futbol günlerine götürmüştür. Ancak aradan ne kadar uzun yıllar geçerse geçsin, bu isimlerin 1986-1987 sezonunda Türk futboluna ve sarı kırmızılı renklere kattığı o eşsiz ruh asla unutulmayacak. Onlar saha içinde sadece bir şampiyonluk kazanmadılar. Aynı zamanda gelecek nesillere pes etmemenin, inancın ve armaya olan bağlılığın ne demek olduğunu en güzel şekilde gösterdiler. Bugün kimisi futbolun tamamen dışında kalarak sakin bir hayat sürerken, kimisi hala o yeşil sahaların kokusundan kopamayıp teknik adamlık veya spor yorumculuğu yapmaya devam ediyor. Peki sizin o efsane kadro içinde en sevdiğiniz, izlemekten en çok keyif aldığınız ve unutamadığınız futbolcu kimdi? O unutulmaz döneme dair hafızanızda yer eden, aklınıza kazınan özel bir anınız var mı? Lütfen bu kıymetli anılarınızı ve o günlere dair düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu nostalji dolu zaman yolculuğumuzu beğendiyseniz, videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize büyük bir destek olabilirsiniz. Türk futbol tarihinin tozlu sayfalarında yapacağımız bir sonraki öncesi sonrası videomuzda görüşmek üzere, futbolla kalın.